Егьа дыӷәӷәазаргьы, аӡәы имала даныҟоу, арӷьа жәҩа данимам, имҩа хара изцом. Арӷьа жәҩа дхәыдамхар, агәыцәгьа илша еиҳахоит, идгылаҩцәа, ицхырааҩцәа иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡара иацло иалагоит. Убас, Аԥсны ахадарахь зыхьӡ ҳәоу ируаӡәку Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа жәахырны дивагылоуп иара ихаҭыԥуаҩрахь ҳәа зымҩа хоу Асҭан Закан-иԥа Агрба. Аҭаацәа бзиа ирылҵыз, аҵара бзиа змоу, ауаҩы ҟәыӷа, ахшыҩ ду змоу. Увидел его знания, увидел его порядочность, честность. Это из очень традиционной бзыбской семьи, семьи уважаемых не только у нас в Гаграх, но и в Абхазии человека, Закана Агрба. Бжания, да, и Агрба. Это люди, которые якобы были в тени. Но у одного работа была такая, которая не предполагает публичности, а другой молодой человек, который всю свою вот не очень большую, длинную жизнь занимался созиданием. Закан Агрба ианакәызаалакгьы аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥара агәҭа дгылан. Нас, Закан иҷкәын дцәгьахозма? Аҵара бзиа змоу ҷкәына ҟәыԥҷуп, ҷкәына еибагоуп. Бжьаниа Аслани иареи еицнаргартә, иҭеибагартә, рҳәо еиқәыршәаны аус еицуртә иҟоуп. Аҵара змоу, ацәажәашьа здыруа, ауаҩра злоу, асахьа змоу ҳәа абас уаҩы игәыӷны иҟоу уаҩуп. Аҩыза ҳәа ивагылоу Асҭан Закан-иԥа Агрба, абригьы иаб унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо ихылҵыз ауп. Урықәгәыӷыртә иҟоуп, абарҭ ргәыӷыртә еиԥш абас са сахьахәаԥшуа убас избоит. Асҭан Агрба дызлыҵыз Бзыԥ иқыҭауаа, Гагра араионтә еизара адепутатс дахьыҟоу, зҿахәы иҳәо иқәгәыӷноуп ихьӡ шырҳәаз Аԥсны ахадарахьы иқәыргыло Аслан Бжьаниа хаҭыԥуаҩыс дивагыларц. Бзыԥаа ирҭаз агәрагара ҩынтәгьы аҭакԥхықәра иднаҵоит Асҭан. Уи адагьы, иара изы иҭакԥхықәра дуӡӡоуп иахьа ҳҵеицәа гәаҭалагьы, дырралагьы инарылукааша Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иеиԥш иҟоу ауаҩы ивагылара. Са сзааӡаз сқыҭоуп, ари сабдуцәа, сабацәа ари ақыҭа иахьа ашьақәыргылараҿы, ақыҭа арҿиараҿы даара аџьабаа рбеит, аҭакԥхықәра ӷәӷәаны исыдуп абри Бзыԥ ақыҭа аҿынтә иахьа сара сахьнеиуа Аԥсны ахадарахьы акандидат ихаҭыԥуаҩ ҳәа. Асҭан изы зегьы ирыцкуп ақыҭа иаланхо ауааԥсыра рыбзазаара аиӷьтәра, ҳқыҭақәа рҭагылазаашьа ашьҭыхра. Ҳақыҭақәа иахьа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Акандидат ипрограммаҿы, сара спрограммаҿы раԥхьа иргыланы аԥсуа қыҭа ацхыраара аҭахуп ҳәа азаҳԥхьаӡоит. Убри азҵаара азҿлымҳарагьы азаҳуеит ҳаԥхьаҟа. Аԥсны ихьтәы баҟаны иуԥхьаӡаша ҳқыҭақәа рышьҭыхрахь ихы шкыду арҵабыргуеит Асҭан алхыҩцәеи иареи реиқәшәараан иқәгыларақәагьы. Ақыҭақәа рҿы, араионқәа рҿы иҟоу азҵаарақәа абарҭ ҳара еилкааны иҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит, абарҭ азҵаарақәа ҳаӡбаразы. Ақыҭа аҿар усурҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы, аҿар ақыҭа иалымҵырц азы Асҭан иахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Ақыҭа ашҟа аинвестициақәа раагара, ақыҭа анхамҩа ашьҭыхра, абарҭ аԥхьа иргыланы ихаданы иҟоу зҵаарақәа исыԥхьаӡоит сара. Бзыԥҭа игылоу абаҟақәа рҟынтә акы, 30-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа раан ирӡызи, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ иҭахази ргәалашәара иазкуп. Араҟа рыхьӡқәа ануп 30-тәи ашықәсқәа рзы ирӡыз Даҭеи, Шьардыни, Шьыдгәеи, Аграа. Урҭ рахьтә Даҭа Асҭан иаб Закан иабду иакәын. Асҭан иабду Алықьса Агрба Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ дҭахеит. Абасала, арҭ рабиԥарақәа есымша ирзыԥшын аибашьрақәа. Есымша иршьаҽуаз ажәлақәа иреиуан Аграа. Убас еиԥш, Закан Алықьса-иԥа Агрба даагылазар, аԥсуара зиқәԥоз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан. Аԥсуа револиуционерцәа ҳәа ззырҳәоз Ачхараа Грыша, Кьахьырԥа Борис, Бганба Иура, Агрба Закан, арҭ усҟантәи аамҭа азыҳәан еиҿкааса ақырҭуа абарҭ политикцәа мрышьҭаз, зегь раԥхьаӡа идыргылоз, абарҭ хадарас идыргылоз рыԥсуара, рыжәлар. Ус ауп ишыҟоу аԥсҭазаара аҟны, аӡә даацәырҵуеит, ижәлар иаҭахугьы иҳәо, иаргьы дыӷәӷәаны, шәашьара имамкәа, ҟьашьра имамкәа, абас ауаҩы дцәырҵуеит. Абас иҟоу уаҩуп Закан ҳәа иахьа сара сзылацәажәарц исҭаху. Закан Агрба Бзыԥ ақыҭа адагьы, иахьабалакгьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз дахьазымдыруа ҳакым зегьы ыҟаӡам. Аԥсны агәаҟра инҭагылаз, иҭагылаанӡагьы арыцҳарақәа Аԥсны азыҳәаны ихы даиеигӡомызт, иԥсы даиеигӡомызт. Аԥсуара азыҳәан, атопонимика азыҳәан ирацәаҩны дааԥсахьан. Иашаҵәҟьаны, иааԥсара иахьа уахәаԥшуаз ихьӡаны иҟоуп, ихәыҷқәа рыла, ихылҵыз рыла. Шықәсы рацәала ақырҭуа политика Аԥсны имҩаԥнагоз. Закан Агрба урҭ еснагь даҿагылан, иусурҭа гәхьаа икымызт, ипартиа дахьалаз агәхьаа икымызт, аиаша иҳәон, иԥсуараз дақәԥон. Закан Агрба ԥсыуа патриотк иаҳасабала иқәԥара згәалашәоз ҳажәлар рхаҭарнакцәа згәы иҭызҳәаауаз рацәаҩын. Анаџьалбеит, абри абас дуаҩуп, абри ихшада, абри имада, абри иара иҵас, иқьабз, иҟазшьа, ихаҵара, ифырхаҵара зылшо ауаҩԥсы димоума абри ҳәа, абри акырынтә сазхәыцхьан, иахьа даара сгәы ҭынчуп. Зынӡаск даҽакала идикылеит Закан ҟәыӷа, иахьатәи аамҭазы иҷкәын Асҭани уи идгылаҩцәеи рхықәкы. Ас еиԥш аамҭа ҟалап ҳәа сара сазԥшӡамызт. Ҳара ҳхааны иҟаз аамҭа, ҳазҭагылаз аамҭа, иахьа зынӡа даҽакы аамҭоуп. Сашьцәа, сжәҩахыр, ҳабацәа, ҳабдуцәа абри акәын ҳаззықәԥоз. Иахьа абри ҳара ҳалагылоуп, иахьа абри ҳара ҳахаануп, иахьа абри ҳара иаҳбоит. Иаб иакәзар, ажәлар зегьы ирдыруа Агрба Закан иоуп. Иан лакәзар, аҵарауаҩ дуӡӡа, аматематика аҳасабала дуӡӡа зегьы уи ихьанҭоу аҵара ду далганы дыҟоуп, на красный диплом. Убри иҭаацәа шәрыхәаԥшны шәыбзиамхо ҳәа ззаҳҳәо ҳазԥшуа ауаҩы иҷкәын иоуп. Иахьа сара сгәы иаанагоит убас еиԥш, убри дызцын днеиуа ауаҩԥсгьы даара нас ателевизорҿы даабоит, ауаҩы хазына, ахазына Аԥсны азыҳәан дахагылар, ибзиахаша, Аԥсны дҭызгаша иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Закан Агрбеи Замира Аибеи ирааӡеит хәҩык ахшара, ԥшьҩык аԥацәеи ԥҳаки. Закан иԥацәа руаӡәк Баграт Агрба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, аибашьра ашьҭахь дҭахеит амҩатә машәырла. Егьырҭ аишьцәеи раҳәшьа заҵәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьеит, ихьӡырҳәагаха рҩызцәа, рҭынхацәа, рыуаажәлар ирылагылоуп. Англичанцәа абас рҳәоит, ауаҩытәыҩса иааӡара рҟны рацәак џьабаа батәӡам, уи иагьунаҭом. Амала уара ухы ани аби бзианы иааӡахар, убасҟан ауп алҵшәа ануоуа, избан акәзар, ахшара ани аби ирҿыԥшуан, ирхьыԥшуп ҳәа. Зыбӷьы рацәоу аҵлеиԥш, ган рацәала иеибарку аԥсуара иагәылааӡан Закан Агрба ихы ихшара. Ҳазҿыԥшуаз раԥхьа иргыланы ааӡара ҳазҭоз ҳани ҳаби ракәын. Урҭ рҿынтәоуп ихысҵаз, ирҿысҵааит сбызшәа раԥхьа иргыланы ҳҟазшьақәа, ҳхымҩаԥгашьа, ҳапату еиқәҵара. Абри еиԥш аҩнаҭаҿы ииз, абри еиԥш аҩнаҭаҿы иааӡаз, абри еиԥш аԥсуара злыҵны иҟоу ауаҩы, уи даҽа хырхарҭак имаӡам, уи даҽакала хәыцшьагьы имаӡам. Закан шамахамзар азеиԥш ус ахь дыҟан. Ашкол деиҳабын, ақыҭа дахагылан. Журналистк иаҳасаб ала аус иуан Гагратәи араионтә газеҭ «Авангард» аҟны. Ан Замира Сакан-иԥҳа Аиба лырҵаҩратә усурагь иагмыжькәа, ахәыҷқәа рааӡара иацу ахьанҭара ӷьырак зхахьы изгоз лара лакәын. Имариамызт хәҩык ахәыҷқәа рааӡара, аха ианакәызаалак аҭаацәараҿы ахәыҷқәа анырацәоу, дара иаҳа рызҳараҿы иаҳа бзиа еибабоит, иаҳа рызҳараҿы иаҳа иманшәалан иҟалоит. Ан лыхшара зегь еиԥшны илбон, аха. Асҭан зегьы дреиҳабын, дсыцхраауан цәгьала даныхәыҷыз нахыс. Убарҭ ахәыҷқәа еиҵбацәа рааӡараҿы. Абри ӡӷабк лаҳасаб ала акәын. Нальчик данҭазгьы, аканикул азы данааилак, сҩызцәа ус сарҳәон: «Быԥҳа еиҳаб даама?» Закан Агрба иҭаацәара убранӡа ааӡара рымоуп. Дыҷкәынума, дыӡӷабума, рызынтәыкгьы Аԥсны азыҳәан иахьаҭаху рхы ақәырҵозар иақәырҵаратәы убас иауп. Иахьа Закан иҷкәын аиҳабы Асҭан ихьӡ Аԥсны азыҳәан иахьадырбаз даԥсаны иӡбахә рҳәеит ҳәа сгәы иабоит. Сзааӡаз Арсҭаақәа роуп, Арсҭаа Ҟасҭеи ҳәа, Аԥсны иадыруаз иоуп, игәараҭаҿоуп са сахьааӡа. Исҭахын сара ианакәызаалакгьы абарҭ реиԥш, абри саб иашьцәа реиԥш, саргьы иауазар, схәыҷқәа сзааӡар, аԥсыуала сыҟазарц, аԥсыуала қьабзума, ҵасума, аныҟәгара абарҭ сыҷкәынцәа ирылшарц, абри акәын са сызышьҭаз. Ааи, Закан Агрба илиршеит ихшара аԥсуа ҵасла рааӡара, аҵарақәа дырҵара. Ахшара реиҳабы Асҭан атехникатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп. Егьи Алмысхан Аԥснытәи ақыҭанхамҩа ҭҵаарадырратә институт даспирантуп. Егьырҭ аҩыџьагь, Адгәыри Сариеи, економистцәоуп. Закан иҭацацәа руаӡәк, Индира Артиом-иԥҳа Арсалиа, дҳақьымуп, егьи иҭаца, Асҭанда Павел-иԥҳа Кәыҵниа, диекономиступ. Закан иԥҳа Сариа лыԥшәма Адгәыр Надар-иԥа Дарсалиа диуриступ. Закани Замиреи ԥшьҩык рмоҭацәа ирызҳауеит. Ари аҭаацәараҿы аҵара инаваргылан, рыхшара аџьабаа аҵагылара рыларааӡон. Ақыҭа аԥсҭазаараҿ иаҭаху зегьы рҟны рҭаацәа есымша ирывадыргылон. Иџьабаџьафан иааӡоу уаҩы ианакәызаалакгьы, убри иаҳа абри аус аҿы пату ақәиҵоит, иаҳа дахаҵгылоит, иаҳа аихаҵгылара иаҳа, егьи арыцҳаибашьара иаҳа, егьи мамзар аилибакаара иаҳа ирымоушәа сгәы иабоит. Избанзар, анхашәа ацәашәаҿы сара исывагылан. Исывагылан иахьа аҽага акышьа рдыруеит. Иаҭахузар ажәа рхьуеит, иаҭахузар ашәхәа рхуеит. Кәыдры зырмақароу мҭкьалоуп зырҳәо еиԥш, зегьы абарҭ ааӡара бзиа злароуаз, изааӡаз бзианы азыҳәан ауп даргьы абриаҟара ааӡара бзиа рыманы, алеишәа бзиа рыманы, еиҳабы дырдыруа, еиҵбы дырдыруа, зегь рыла хьаџьыҳәа иҟазҵаз. И я думаю, что сегодня сердце этого человека радуется, потому что труды и жертвы, которые понесли эти люди, они не пропали даром. Народ оценил его сына. Я думаю, сегодня это один из самых счастливых людей, потому что нет ничего лучше для отца увидеть, что его сын достойный гражданин и продолжает дело, начатое его родителями и старшими. Бзыԥҭатәи аԥсуа бжьаратә школ ауп дзылгаз Асҭан Агрба. Ари ашкол акыр шықәса напхгаҩыс даман иара иаб Закан Алықьса-иԥа. Шықәсы рацәала аматематика рҵаҩыс аус луан иара иан Замира Сакан-иԥҳа Аиба. Аԥсуа школқәа рматериалтә техникатә ҭагылазаашьа уадаҩуп. Убри аҟнытә азҿлымҳара рҭахуп аԥсуа школқәа. Иацҵатәуп ҳаԥсуа бызшәа аныҟамла, ҳАԥсныгьы ҟалаӡом, ҳаԥсуарагьы ҟалаӡом. Убри аҟнытә пату ақәҵаны, азҿлымҳара аҭаны, ҳаԥсуа бызшәа иахьа ҳацхраароуп. Абри ҳаҩыџьагьы ҳазҿлымҳара аҳҭоит, ихадоу зҵаарас ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Ҳхатәы бызшәада ҳаԥсуара шзыҟамло инагӡаны издыруа Асҭан Агрба алхратә еиԥыларақәа зегьы рҟны иҳәоит. Раԥхьа иргыланы азҵаара хада сара сгәы иаанагоит, ари иахьа ҳазлацәажәо ҳҳәынҭқарра бызшәа, иахьа аԥсуаа ҳаибаркны ҳазмоу, шьагәыҭс иҳамоу, иахьа ҳара ҳаԥсуаа роуп. Раԥхьа иргыланы абри пату ақәҵатәуп, раԥхьа иргыланы абри азҵаара ҳахаҵгылароуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Асҭан Ҟабарда-Балкариатәи ақыҭанхамҩатә академиа аҩбатәи акурс аҿы аҵара иҵон, 18 шықәса ихыҵуан. Аибашьра аналага, сҵара ааныжьны, сара сгьежьит сқыҭа ашҟа, сҩызцәа, сықәлацәа срывагыланы, аԥсадгьыл ахьчара ашҟа схы сырхеит. 18 шықәса зхыҵуаз ақәыԥш аибашьраҟны оумас иҟаиҵараны иҟааз, аха аҽеиҭныԥсахларақәа раан иҩызцәа днарылагылан, ихьчатәыз аҭыԥқәа рахь дахьнеиуаз, нас изныкымкәа аибашьра ацәаҳәахьы ихы ахьирхаз, иҩызцәа қәыԥшцәа зегьы реиԥш Асҭан изгьы игәаӷьуацәан. Шромантәи ахырхарҭа ашҟа ҳдәықәырҵеит, Шромантә Аҟәа аҭырцәра ашҟа ҳцеит, убра нас Аҟәа анҭадырцәоз ҳарҭ ҳалахәын, ҳара ҳрота. Абар, абри, ажурналист Владимир Занҭариа иҭихуа акадрқәа рҟны дубоит Асҭан Агрба. Араҟа дыҟоуп иара иашьа Багратгьы. Авидеокадрқәа рҟны иаҳбарҭоуп арҭ аҵеицәа рҩызцәеи дареи ажәыларахь ианцо. Ас еиԥш, аишьцәа аибашьра иахьалагылаз зырҵабыргыша иҵегь авидеокадрқәа ыҟоуп. Асҭан сеибашьҩы ӷәӷәан ҳәа иҳәаӡом. Исылшоз ахәыҷы ҟасҵон. Иҵегь ахьыҟасымҵаз сгәы иалоуп ҳәа ихы гәыбӷан аиҭоит. Аротақәа аҽаԥсахуан, акомандирцәа рҽырԥсахуан, раԥхьатәи акомандирс Бганба Виталик, анаҩс иара взвод арота командирс дыҟан Бениа Вова, ҳотделениаҿы командирс дҳаман Ԥсардиа Лиуфа. Шромаҟа ҳандәықәла, уа командирс дҳауеит Аиба Рафик, аҩбатәи абригада комбригс дыҟан Гари Саманба. Я с Заканом и с его сыном Астаном встретился при Тависопревском наступлении, там, где Сванская башня. Там ситуация такая была, надо было подвезти боеприпасы, питание, раненых вывезти. Ну, с транспортом чуть тяжело было. Ну, Закан и Астан, они были на УАЗике бортовом. Ну, куда деваться, спустился. Я ему вот так прямо сказал, я говорю: «Закан, говорю, уқәра ахьыҟоугьы как-то, говорю, приказывать не имею права, я тебя прошу, надо подвезти боеприпасы, продовольствие дам ребятам. Удачное наступление у нас, говорю. Ну, тяжело будет ехать, может, недобитки кто-то сзади будет, надо провезти». Ну что, без разговора сразу, какой-то кабардинец с ними был ещё. Вот. Абхазец один мужик. Загрузили УАЗик, они поехали. Ну, прорвались нормально, с наступлением нормально, они прорвались, удачно всё, доставили всё, что надо. Оттуда вывезли раненых. Вся машина, кстати, изрикошеченная была. Астан на своём горбу тоже какого-то раненого принёс, сейчас имя, фамилия не помню. Всё-таки много людей, когда не упомнишь всё. Аԥсны аибашьра далахәын Асҭан иашьеиҵыб, усҟан 17 шықәса зхыҵуаз Баграт Закан-иԥа Агрба. Ииультәи ажәылараан уи ахәра иауеит. Афонтәи агоспиталь аҟны дышьҭан. Ихәра маҷк ишааиӷьхаз, ҩаԥхьа еибашьра дцеит. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Баграт аибашьра ашьҭахь амҩатә машәырла дҭахеит. Младший брат его у нас воевал, только после войны погиб. Он молодой совсем был, ну, наверное, лет 17 было. Это когда он пришёл, когда мы на верхнем мосту сидели, оборонительные бои у нас были, с верхнего до Салаханова. Вот. Я его несколько раз домой прогонял, потому что молодой был, аҩныҟа ддәықәсҵон, да. Прятался всё равно, приходил с бзыпцами, с ребятами был, со своими соседями. Асҭан иҩызцәеи иареи хьаа дус ирымоуп рқыҭа аҵеицәа маҷҩымкәа аԥсадгьыл рхы ахьақәырҵаз, иахьа арҭ аҵеицәа рҭыԥ ҭацәӡа иахьаанхаз. Бзыԥаа аҵеицәа ирызку абаҟаҿы абра сааицыԥхьаӡа раԥхьа иргыланы сара схаҿы иааиуеит сҩызцәа, сашьцәа, сқыҭа иалҵыз аҷкәынцәа рхаҿсахьақәа. Убарҭ рызегьы ҷкәынцәан, ашкол аҿы аҵара еицаҳҵон, ҳаиҩызцәан. Асҭан ихықәкы хадақәа ируакуп аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәарақәа, иахьынӡалшо рыцхраара, рхаҵгылара. Даара ирацәаҩны Аԥсны иқәынхоит ауаажәлар, ацхыраара зҭаху, аинвалидцәа, аветеранцәа, иахьа зхы иамыхәо ирацәаҩуп, ачымазаҩцәа рацәаҩуп. Абарҭ ацхыраара иахьа уажәраанӡагьы роуан, аха ҳаԥхьаҟагьы ацхыраара убри иагҳажьӡом, ацхыраара убри ҟаҳҵалоит. Аибашьра анаҩс Асҭан Агрба иҵара нагӡаны, нас аспирантура далганы, акандидат диссертациа анихьча ашьҭахь, аамҭақәак рзы Ҟабарда-Балкариа ҳҭнықалақь Нальчик ахада ицхырааҩыс аус иуан. Аха нас Асҭан Агрба игәы ихеит иԥсадгьыл ахь, ижәлар рыгәҭа аҟазаара еиҳа инасыԥны иԥхьаӡеит уи. Абарҭ аҷкәынцәа ҩыџьагьы иҭышәынтәалоу уаауп. Абарҭ рықәгыларақәа сара сырзыӡырҩхьеит, аха акы азы игәамҵуа, акы иахгәамҵаауа сымбеит. Уимоу, уажәы аабыкьа Аслан иқәгылараҟны ус иҳәеит: шәара ишәҭаху далшәх, ажәлар зыбжьы зырҭаз ауаҩы ҳидгыланы аус ицаауроуп, иҳәеит. Алхрақәа раан саҵахар, сара ииааиз анцәа уирманшәалап ҳәа идысныҳәалоит, убри аамышьҭахь уаҳа цәажәара ҳәа егьцәырымҵыроуп. Дарбанзаалакгьы акандидат убыс ихы мҩаԥигоит ҳәа агәыӷра сымоуп. Сара абарҭ аҩыџьа ахацәа дызусҭазаалак егьырҭ рҩызцәа ирывагылоу егьырҭ акандидатцәа рзыҳәан жәахәахәак мҳәаӡакәа, ԥсуа ламысла, аамсҭашәала ҳацәырҳәо еиԥш, абас рхымҩаԥгашьа абри акрызҵазкуа. Иқәгыларақәа срыхәаԥшуеит. Аҵара ду иманы, аибашьра иҽалархәны, изаҟаразаалак емоциак аҵамӡакәа, ицәажәара бзиоуп, иҟәыӷара бзиоуп, иуаҩра бзиоуп. Ҳаи, Анцәа иџьшьоуп, Закан Агрба, уара иуаҭәоу, уара утәыҵәҟьа умҩа иқәу, ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан зхы-зыԥсы еибеигӡо аҷкәын думазаап, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа уасҳәоит. Аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара есымша иалагылаз, ақырҭуа милаҭ еилыхыҩцәа иаартны дымшәаӡакәа ирҿагыланы иқәԥоз Закан Агрба ҳазҭагылоу аамҭазтәи алхрақәа абас дрыхәаԥшуеит. Аиааира сара исҭахуп ажәлар иргарц. Ԥшьҩык ҳҵеицәа, аԥсуаа ҳҵеицәа, ҳахьӡырҳәагақәа иахьа ркандидатцәаны иҳамоуп. Аӡә дубар, аӡә духашҭуа убас еивагылоуп аишьцәа реиԥш. Апрезидентра инеиз ауаҩ адырҩаҽны егьырҭ ахҩык неины иҭабуп ҳәа иаҳәаны инидныҳәаланы, иааҳәны, гәынхара ҟамҵаӡакәаны, рнапқәа еибаркны, рыжәлар рымаҵ аура нап адыркыр, убриоуп аиааирақәа зегьы ириааиуп ҳәа анысԥхьаӡо сара. Владислав дуӡӡа ауасхыр ишьҭаҵаз иахазыргылоз Сергеи Багаԥшь аԥшӡа, уи иацәырҵыз Анқәаб, иахьа ҳазқәгәыӷуа инеираны иҟоу абарҭ рыхҩыкгьы ҳазқәырҵаз, ауасхыр ишьҭарҵаз, абри аныҟәгара рылшон Анцәа иҟаиҵааит. Асҭан Агрба дҭаацәароуп. Иԥшәма Индира Артиом-иԥҳа Арсалиа занааҭла аҳақьым-кардиологуп. Аслани Индиреи хҩык рыхшара ирызҳауеит. Асҭан аԥсуа ҭаацәара аԥсуа ҳәынҭқарра ауасхыроуп ҳәа дахәаԥшуеит. Арантә иалагоит иахьа ааӡара, арантә иалагоит иахьа ҳаԥсуа бызшәа, аԥсуа ҭаацәара аҿынтә иалагоит ҳаԥсуара, ҳаԥсуа ҳҵасқәа, ҳаԥсуа ҳқьабзқәа, ҳаԥсуа ҭоурых, зегьы аԥхьа иргыланы иадҳәалоуп аԥсуа ҭаацәара. Аԥсуа ҭаацәарақәа реизырҳара, адемографиа азҵаара, аҭаацәарақәа рҟны ахатәы бызшәа аҳрауратәы аҟаҵара уҳәа ихадароу зҵаарақәоуп ҳәа дрыхәаԥшуеит Асҭан Агрба. Ҳарҭ ҳаԥхьаҟа ҳпрограммаҿгьы убра азҿлымҳара аҳҭоит аԥсуа ҭаацәара ацхыраара. Ари зҵазкуа зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ароуп иахьа ихалаго ҳАԥсны, ароуп ихалаго иахьа ҳаԥсуара, ԥеиԥш ахалаго иахьа аԥсуа ҭаацәараҿоуп. Ан Замира, Гәында ҳәа зырҳәо Аиба, агәҭынчымра лнаҭоит лыҷкәын иахьа иалихыз амҩа, дызҿу аус. Уажә дызлагаз аус даара ихьанҭароуп, уҟынлагьы санамырцәо ыҟоуп уи. Ицәгьоуп ажәлар рымаҵ аура. Аха ивагылоугьы нас даара дҵаҩ бзиоуп. Сгәы иаанагоит ирылшап ҳәа ажәлар рымаҵ аура. Я уверен, что этот человек, рождённый и выросший в традиционной семье абхазской, он никогда не позволит себе подвести ни свой род, ни свой город, ни Абхазию. Ему для этого есть всё. И образование, и соответствующее воспитание, и человеческие качества, которые, я думаю, уже все заметили, кто хоть один раз соприкасался с этим молодым человеком. Я уверен, что именно благодаря тому, что рядом с Асланом Георгиевичем будет находиться Астан Агрба, потянется к нему и молодёжь. Наша молодёжь, которая так нуждается в государственном понимании своих проблем. Асҭан дызвагылоу Аслан Бжьаниа изы Закан ицәажәара имырҭбааит. Уи ԥсуарам, исыхәҭам ҳәа дахәаԥшуеит. Ари иҭоурых са исаҳахьеит, иҭоурых здыруеит, ажәлар зызҵаауаз, аҭоурых дуӡӡа змаз, ажәла бзиа, ажәла ԥшӡа, Аслангьери, Моҭа, ас дҟамлар, нас уаҳа иҟалода сҳәаратәы сыҟоуп. Убри аиааира изгар, агәра зго сыҷкәынгьы амҩа иаша дықәиҵап ҳәа. Асҭан Закан-иԥа Агрба даҳдыруеижьҭеи уамак ҵуам, аха Гагратәи аҿар рхеилак ҳареи аимадара ҳамоуп. Убри аҟынтә, ҳара ҳаилацәажәараҿы, ҳаиҿцәажәараҿы иалкаандаз дазгәарҭахьан алхрақәа акандидатура ықәдыргылаанӡагьы. Убри аҟынтә данықәдыргыла ашьҭахь иаҳагьы ҳаимадахеит, иаҳагьы ҳаизааигәахеит. Алхыҩцәа рахь днеицыԥхьаӡа, еиҳа инарҵаулан деилыркаацыԥхьаӡа, Асҭан Агрба еиҳарак аҿар рҟынтә изааигәахо рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Аиԥыларахь ҳаннеиуа, Асҭан Закан-иԥа Агрба инубалартә иҿцәажәашьа, аҵараиурҭа дуқәа дышрылгахьоу, аҿар идгылан изцәажәо убриоуп, ихымҩаԥгашьа аиԥылараҿы инубалартә иоуп, аҿар ардгылара ширҭо, рыпроблемақәа иҭҵааны ишидыруа. Рҩыџьегьы рхымҩаԥгашьа даара иманшәалоуп. Ажәлар, Аԥсны ажәлар иқәынхо аӡәыр еидикылозар, убарҭ аҩыџьа еидыркылап ҳәа агәаанагара сымоуп. Избанзар, аӡә изыҳәа ихәарҭам акы рҳәом, урҭ ирыцныҟәо роума, уанӡа ус зухьаз роума, уанӡа аҳәынҭқарра ихагылахьаз роума? Уи акәӡам хадара злоу, хадара злоу ажәлар реидкылара ауп ҳәа абас агәаанагара рыманы иҟоуп. Ацәажәашьа бзиа аԥсуароуп, ацәажәашьа бзиа дырроуп, ацәажәашьа бзиа ламысроуп. Аамҭа хьанҭақәа ҳаԥсуа жәлар ҳАԥсны ирҭагылахьан. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, аҟәыӷара аарԥшны, ҳажәлар амҩа иаша алхны, аҭагылазаашьақәа зегьы рҿы иаҳӡбон, иҭышәынтәаланы иҟаҳҵон. Иахьагьы убас иҟалароуп. Ус аныҟаҳамҵа, ҳазҿу ҳусқәа зегьы бжамшамхоит. Аслан аԥсуа ҵасла дааӡоуп. Аԥсуа бызшәала дхәыцуеит. Ус дыҟоуп иара иҩыза Асҭангьы. Убригьы даара аԥсуала иааӡо ҷкәыноуп, аԥсышәала ихәыцуа ҷкәыноуп. Убри даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс ҳаԥсуа милаҭ зегьы ҳҿар иахьҳаҵагылоу, убри иԥсуара ацәажәара акәымкәа, агәра иаҵоу убри, ихынтәаауа убри, убыс досу ҳаҩымҭақәа рҿы ҳазшаз Анцәа иҟаиҵааит. Абри ауп сара Аслан Гьаргь-иԥа изисҳәо. Егьи ивагылоу, уи аҷкәын бырфын иоуп, уаҵәы узқәгәыӷша, аԥхьаҟа ҳԥеиԥш абарҭ рнапы иануп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Зыламыс ухьчаз, уламыс ихьчоит рҳәоит аԥсуаа. Аԥсуа иԥсырҭа иламысуп. Аӡәи-аӡәи ҳаибахьчан, еидгыларада ԥсыхәа шҳамам еилкааны, ҳаԥхьа ишьҭоу ари аԥышәаратә мҩа ҳхыламырҟәыкәа ҳзанысыр, абри милаҭ иааироуп, иагьламысуп, иагьаԥсуароуп ҳәа рҳәоит Аслан Бжьаниеи Асҭан Агрбеи, урҭ рыгәрагаҩцәеи рыдгылаҩцәеи дареи. Иаҳҳәаз ҳәоуп, иааиз унапы скуеит ҳәа неибыҳәаны, аиааира ашьҭахь инеидгыланы аусура изалага, убри ауп аԥсуара, убри ауп ауаҩра, убри ауп амилаҭ аидгылара захьӡу ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьа сара Бжьаниа сидгылоуп, аха иалырхыз, иаиааиз, убри сара дыспрезидентуп. Сара убри аҳәынҭқарра ахадаҿы састәиоуп иара, егьырҭ рыдшатәиуп, саргьы дыстәуп. Абас абри ҳахәаԥшыроуп ҳәа, ари уара, сара ҳәа, ажәлар еиҟәшаны иҟоуп, абри аринахыс иманшәалахароуп, иааиуагьы зегь раԥхьа иусқәа зегьы нкажьны абри далагароуп. Шәааи, ҳаԥсуара ҳхамшҭ, аиаша знапаҿы иҟоу ауаа рнапаҿоуп, убарҭ ирбаз аџьабаа абри аибашьра жәашықәса нҵәеижьҭеи агәаҟра иацәшәаз азхазаат ԥхьык ргәы рмырхькәа, рхы рмырхькәа, ачисло 24 уаҳа рԥырхагамхап, иҟарҵо ҳазԥшып, убри аамышьҭахь нас ҳазегьы ҳнапы ааикәыршаны иалахаз ҳаидгылара убасҟоуп ҳанхацәа, ҳанԥсуа убас, убри ҳхамш рацәа иҟаиҵеит. Наша судьба в наших руках. Наше богатство будет зависеть от того, как мы грамотно будем работать. А для того, чтобы мы создали условия для работы, для этого нужны профессионалы. Вот команда профессионалов сегодня имеет место быть, отраслевых профессионалов, они обязательно выстроят нашу страну.